Каля 200 жыхароў Пінкавічаў і паломнікаў з іншых вёсак сабраў на ўрачыстае богаслужэнне храм, які ўжо амаль 2 стагоддзі велічна ўзвышаецца ў Пінкавічах, царква Пакрова Прасвятой Багародзіцы. Сталыя і маладыя, усе яны прыйшлі сёння сюды, каб адзначыць свята, якое вядзе свой адлік з 910 года. Андрей Христа ради увидел как бы под куполом явление Матери Божией, которая явилась на облаках в свите святых ангелов, апостолов, вот, и других святых. Вот. И вот она подошла как бы к молящемуся народу и распростерла свой покров. З асабліва трапяткім пачуццём ставяцца да гэтага свята ў Пінкавічах. Для нас, конечно, для жителей деревни Пинковичи, праздник Покрова Пресвятой Богородицы – это тоже особый праздник, потому что мы всегда думаем о том, что Матерь Божья – это наша молитвенница, покровительница. Всегда молимся ей, Матери Божьей, и просим, чтобы она защищала нас перед своим Сыном Иисусом Христом. Очень почитаем нашу Богородицу, ее покров, который нас защищает и охраняет. И верим, что Боженька нас не оставит и защитит всю нашу семью, в особенности деток наших. Часто приходим в этот храм, так как он старый уже, намоленное место, святое, и всегда здесь хорошая атмосфера, спокойная, и всегда очень хочется идти сюда. Паводле афіцыйных звестак, далёкі 1830 год лічыцца датай заснавання храма. Аднак ёсць пасведчанне, што яшчэ ў 1806 годзе мясцовыя жыхары прынеслі ў дар храму вялікі абраз уздзвіжання Святога Крыжа. Таму, відавочна, царква мае большы ўзрост. Мне хотелось бы поздравить сей праздничный день, поэтому всем Божьего благословения, радости духовной, обильного вот этой милости и покрова Божией Матери. Праздничного всем настроения. Спаси, сохрани вас всех, Господь. Аминь.